kaangghuy ngala' bhârâng sè haram, ta' ollè kèya. Au tu'dhihi bima ahadzal khalqi. Otabâ nyakè'è orèng ghâ-ghârâ tanang duwâ', ta' ollè. Au takhuna bihima fi amanatin au wadi'ah. Otabâ nyeleweng, nyelem tètèpan. Orèng ngètèp kaparcajâ'ân, tanang duwâ' nyeleweng. Au taktuba bihima malah. Panyelewengan tanang. Ma la yajuzu bihi. Nolès bhârâng tadâ' ètolès sè pabâdâ. Awas waktu neng akhèrat. Kan panyelewengan ghi. Ètolèsan èta padâ bân, padâ bân, padâ bân maca. Jadi, bhâsa pelihara. Lè melihara anggota panjhennengngan sè ètètèpè Allah Ta'ala sè pètto' macem nèka. Sadhâjâ kan rèma tètèpan Allah Ta'ala. Soko tanang soko duwâ', tanang duwâ', pangabâs duwâ', pangèdhing duwâ', kan sanèka. Tabu' bân semma' terrosa. Nèka tètèpan Allah Ta'ala. Kita sè rabi mon ta' atobhât, ta' bisa nempattaghi tètèpanna Allah Ta'ala ka tempatta. Mon ta' atobhât, sè rabi. Dhâddhi, buku ini alam dhunnya ini, fungsi odi' alam dhunnya ini, sungguh boleh tobhât, ki. Mon ta' atobhât, ini kita sè rabi. Jâ' ghuna tobhât, jâ' bâgi di sètan. Èlang keras, ya. Tèma bisa tobhât. Dhâddhi dhâri malarat. Biasana èkalkulasi sa-Indonesia per kabupaten. Korban sèttong orèng satobhât mongghuwân nèka ontong. Dhâri malarat. Mungkin jârèng budina jârèng atobhât. Tapi tandhâ-tandhâna orèng nèka jâ' pon ongghuwân atobhât bâdâ ujian, Mas. Entah ujian, ujian bânnè. Ta' tobhât lagi, ya. Karena baca pun Gusti Nabi, ya, ini setengah hati. Ujian orèng atobhât. Sè nyala'aghi kalowarga dhâddhi. Tarètan dhâddhi ponakan, tatangghâ nyala'aghi kabbhi. Nèka ujian orèng sè atobhât. Mon ta' dâteng ujian nèka, berarti sampèyan ghi' ta' atobhât, ghi. Dâremma, cè' ka anu, kana' cè' tako' ka ujian, cè' mènta ujian, cè' tako' ka ujian. Pasra'aghi. Bâ, mon pon sampèyan niyat-niyat murni, sadhâjâ kalakowan bhâghus sè èkalako. Sadhâjâ ujian sè tèbâ, jâwâbhânna èsi'in kamampuan. Èpakowat sanèka. Mon ta' murni ta' kowat ujian sanèka. Lha, orèng sè pon atobhât nèka ghi' dhâbuna Ghustè Nabbhi. Pastè jhâ' ommaddhâ Ghustè Nabbhi. Tandhâ-tandhâna orèng jhâ' jhâ' ommaddhâ Ghustè Nabbhi, ujina tello'. Nèka bâdâ ujina kabbhi. Dhâbuna Ghustè Nabbhi dhibi', "Hadhihi ummatun marhumah, hadhihi ummatun marhumah. Adzabu fid dunya laisa fil akhirah." Al-fitan wal bala wal qatlu. Nèka ujina. Dhâddhi, sampèyan mon terro onènga, abâ' arè apa tamaso' ommaddhâ Ghustè Nabbhi manjâ, kan sanèka. Ommaddhâ Ghustè Nabbhi nèka duwâ', bâdâ ommat ijabah, bâdâ ommat ghairu ijabah. Lah, ommat ijabah nèka ujina tello'. Napa sè tello' èfitnah, èbâdâi. Sè terakhir terbunuh, nèka ujina. Ommat ijabah nyama. Mon ommat ghairu ijabah, sapa ujina? Sè èmaksod ommat ghairu ijabah, orèng ta' ampon. Ibâdâ ghâbâghâ. Sè sapa ujina? Kèng ta' èako ommaddhâ Ghustè Nabbhi, aè, paghi' neng aghâma. Sabâb ta' nyambhâdhâni, karna sè ta' noro' lalampana Ghustè Nabbhi, masalah. Dhâddhi, sebuah ujian. Nah, dhâddhi, orèng sè ta' sadar, ta' sadar sè bhender. Engko' ollè barokah ghuru, alhamdulillah, ujian salamet, na' poto sehat kabbhi, rejhekkè lancar. Ini kok ojo tanu, nih. Ngabunga. jhâ' teppa' lako. Mèra bânnya' mangkèn. Orèng sè napè ibadah. Entar napè ibadah, napa jhâ' toro' pati jabatan. Kan sanèka. Ya Allah. Jibril lako. Wa ma rijlan, wallahu a'lam, Rabbi.